Petera lekhathawn pakhatna, bung 3, chang 3 aṭanga chang 4 zoin. In incheina chu pawn lam incheina, samphiar te, rangkachak ṭhi awrh te, silfena inthuam te chu ni lovin, thinlunga mihring thuruk chu, rilru thuhnuairawlh leh nunnem, silfen chhe thei lova inthuam ni zawk rawh se. Chu chu Pathian mithmuhin a hlu em em a ni. Mihring hi darthlalanga kan inena kan inhmuh theih chin kan taksa piah lamah hian nihna tam tak kan nei a, ngaihtuahna te, suangtuahna te, duhthlanna te kan nei a ni. Chu chu khawvel mithmuhah hian a lang mai lo bawk a ni. Khawvel mithmuhah hian nangmah i inpresent ṭhin dan leh chhungrila i nihna tak tak hi a dang daihin i hre ve ngai em? Mihring hian thlarau kan nei a ni. Ka sawi tum chu i thlarau chu i tisa pawn lam lan dan aiin i ngaih pawimawh a, i enkawl uluk zawk a ngai a ni. A chhan chu i la thi ngei dawn a, i taksa chu a ṭawih ral mai dawn a, i thlarau erawh chatuanin a nung dawn a ni. Petera lekhathawn kan chhiar ang khan, i sam han chei mawi te, tlereuh inbel te, thawmhnaw mawi tak hak te hi tih loh tur tiin a sawi hauh lo va. A dik lo hul hual e pawh a ti hauh lo. Mahse, heng tisa lan danah hian kan buai lutuk a. Kan chhungril nun kan ngaihthah chuan kan chungah Pathian a lawm dawn lo tih min hrilh a tum zawkna a ni. I lan dan chu mawiin nalh em em se, i chhungril nunah duhawmna awm si lo sela, i mihringpuite mitah leh Pathian mitah pawh i mawi attractive dawn lo a ni. Bang hauh lova Pathian kan ngaihsaka kan thlakhlelh hian, kan Pathian hian kan chhungril nun hi min lo siam ṭhat sak hret hret ṭhin a ni. Pathian ngaihsaktu leh thlahleltu chu a inkhawm ṭhin a, a ṭawngṭai ṭhin a, Bible a chhiar bawk ṭhin a, remna zawngtu a ni bawk ṭhin. Pathian ngaihsaktu i ni em? I ni lo a nih chuan i chhungril a ṭawih tihna a ni. Kan Pathian hi i zawng ang u. Min hnaih reng si a. Asapha fakna hla hian ka rilru a khawih ṭhin. Psalm number 73-na, chang 25 aṭanga 28 zoin, vanah khian nang lo chu tu nge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tumah an awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau ta a. Nimahsela Pathian chu kumkhua a ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngai teh, nangma hlata awmte chu an boral dawn si a. A uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a. A hnathawh zawng zawng thu chu ka hril theihna turin, a ti a ni. Tichuan Jakoba bung 4, chang 8 aṭanga chang 10 thuah chuan, Pathian hnaih rawh u, tichuan anin a hnaih ang che u. Misualte u, in kutte silfai rawh u. Rilru bulbal nei lote u, in thinlung tithianghlim rawh u. Hrehawm ula, lungngai ula, ṭap rawh u. In nuih lungngaiah chang sela, in hlim nguiah chang rawh se. Lalpa mithmuhin inngaitlawm rawh u, tichuan a chawimawi ang che u tih kan hmu a ni. Chuvangin kan incheina kawngah hian Lalpa mit tlungin kan chenpuite mit tlung hian i khawsa ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.